This morning I looked outside my window where children lighting up the Christmas tree and the snow is falling. It reminds me of the good times, those winters we would spend just you and me. It's been such a long time, but tomorrow's Christmas Day and I am on my way. I'm coming home for Christmas. Yes, I'm coming home to you. Oh, how much I missed you. Wanna spend this day with you. 今日の夜はちょっとしたクリスマスディナーをお家で作って食べるんですけど、クリスマスケーキを買うのをすっかり忘れてしまって、家にはフルーツもなくてジャムぐらいしかなくて、なのでいつも使っているレシピ本の中にこのビクトリアケーキっていうジャムを間に挟んだケーキのレシピがあるので、これを作ってみようかなと思います。でこのケーキ丸型で作ってるんですけど、うちには今丸型がないので、このパウンドケーキ型で挑戦したいと思います。このレシピ本すごくおすすめです。やってみます。Jingle bells, jingle bells, jingle all
見せどころ。オクラを入れていく。何味I woke up this morning. I looked outside my window where children lighting up the Christmas tree and the snow is falling. It reminds me of the good times, those winters we would spend just you and me. It's been such a long time, but tomorrow's Christmas Day and I am on my way. I'm coming home for Christmas. Yes, I'm coming home to you. Oh, how much I missed you. Wanna spend this day with you. Yes, I'm coming home to you. I can't wait to hold you. We'll be sitting by the fire and watch our favorite movies on TV. We can do what we want to do. 今年一緒に住んでみてどう？初めてこんな一緒にいる。なんかあんま新鮮な感じしなかった。なんか今までなんか別々で暮らした感じがあんまない。いや、あんなに別々に暮らしてたのに。遠距離の時のことなんかちょっと忘れてて。忘れたの。確かにね、思い出さないもん。まあそんなもんね。そうだね。すべては過ぎ去れる。忘れてしまうものや。この1年のこともさ、きっと忘れてしまう。この1年のことは忘れられないか。まあそうね。すごかったよね。確かにすごい変化ではあった。死ぬ前の走馬灯の中に入れとく。入れとく、どのシーン？私は今台湾にいますの。オープニング最初のまま入れてくださいってお願いします。Coming home, yeah. Yes, I'm coming home to you. Holiday, I do have one rather important.
where